สวัสดีครับผมสุสนายผมอ๋อสุสานุสัตนะที่ต้องออกนี้ที่นี่ยังวันมาชุบคะแนนมาดองเตี้ยสักซานในเมริเวนโตในขนมจุ่มปุกตีพรำอากอนนังทนามในขนมเมริเวนตีปียังนังสักซานปีทนามจุ่นนังบารายในเมติกาในเมริเวนในขนมไทยนี่คือยังนังสักซานปีใบจำน้อยจำนวนตีมวยยังนังสักซานปีสารเทียดกิมีในขนมทนามจุ่นหรือบารายจำนวนตีปียังนังสักซานปีอัติปอลในสารเทียดกิมีในขนมทนามจุ่นหรือก็บารายนั่งจำนวนตีใบยังนั่งสักสองปีพอปะปวะจำปวสกปรกจากวัดทบมน้องในเมรียนใกล้ไปพอออนสักซาเมรียนในจำนวนในชอบคือปอนอักจำนวนตีมวยคือปอนอักปรับบางตีสารเทียดกิมีในขนมแซงบะไรจำนวนตีปีคือปอนจังออกนี้อักปรับบางตีอธิปอลในสารเทียดกิมีในขนมแซงบะไรจากนั่งจำนวนตีใบคือปอนอักเรียบรอบบางตีจำนวนมวยจำนวนได้บรรดาหมกปีการจวบบะไรทำมันหนึ่งจอดอกคลำซานในเมริเอนทำไมโดยสับมวยดองเนกโรนังรุมหลักเมริเอนจ้าจิมอนสันสำนวนตีมวยเนกโรสัวถ่าตาลำใบอากาปลาปลาธนาเมียนประสัตเพียบตายังเตยเทเบอร์โดยมาได้ขนาดดับใบอากาปลาปลาธนาเมียนประสัตเพียบหรือกอมีนสวัสดิ์เพียบคือยังเตยจำนวนตีมวยคือยังเหมือนเตยปลาปลาธนาตามแต่ยังจ้องปลาหนุ่มเตยคือยังเตยปลาตามกลุ่มรัดได้สกปรกบ่อยยังไอจะตัวหยกบานจำนวนตีปีคือยังเตยปีเพี้ยซาชิมวยแปดชิมวนซันมันหนึ่งยังปลาปลาธนาหน้ามวยดับใบเอาการปลาปลาธนาบ่อยยังนั่งเมียนประสบตะเพียบเตยนั่งจุ่มงื้อในสับเพียงกายบ่อยยังดับใบเอาจุ่มงื้อในสับเพียงกายบ่อยยังนั่งคือเมียนสับเพียบทูสราหลังเวงหน่อยตีใบคือยังเตยอันบัญชีนั่นเลยสละทนำจมุนมนหนึ่งยังปลาจะมีในทางมนหนึ่งยังปลาปลาทนำคือยังเตยอันตีระเบียบในการปลาปลาจมุนสันเชื่อเวียงการปลาปลาเลิกกลมรัดคือยังมันเตยปลาปลาเอาสัตตีมนุษย์ได้ยังมันสควอนเตยจังปัสสันบาเมียนมนุษย์นามันเนี่ยได้ยังมันสควอนเอาทนำมาเยอะหรือก็เอาประเภทนั่นเอาสัตเซมเซมมาเยอะปรับทานนั่งเชียร์ทนำสำหรับเชียร์บ้านชมงื้อคือเยอะเหมือนเตยตัวเจดัดขาดปีโปรแทการนาได้เยอะตัวทนำปีมนุษย์ได้เหมือนสควอคือไอทเวอร์เยอะนั่งเมียนครุฑนะได้อยู่ชีวิตบ่อยเยอะจะหาจำนวนมือเตียดพองได้คือเยอะเตยบ่อเจ้าเอาสัตจ้าจ้านั่งเอาสัตได้เมียนสละสัญญาบัดจะมีในท่าเอาสัตได้จ้าจ้าคือวีไอพวกกาปะได้ใช้จังคือยังมันอายปลาปลาเอาสดแตงโลบานเตะกันนะได้ปลาปลาเต้คือทัวร์ออยยังนั่งคือมีนปัญหาสกปรกคืออาจหนึ่งทัวร์ออยมีนโปรติกรรมจมูกน้องประเภทเอาสดจ้าๆแตงโลห้าอย่างเจ็ดคือจมปัวทนามได้ขมิ้นกาบัดสละสัญญาคือยังมันเตะปลาปลาหนุ่มเตะปรุธากันนะได้ยังปลาคืออาจทัวร์ออยยังนั่งอาจสลับบานปีปรุธายังดังถัดทนามนั่งคือชีประเภททนามไอหนุ่มเตะจานี่คือชีจำเล้าในสำนวนตีมวยแดงใหญ่อมปีกาปลาปลาเอาซอสเอาเมียนประสิทธิภาพจากสำนวนตีปีคือสัวแถโดยมาได้ให้ท่าองตีเบียวติดตาวีผลัดเปียไว้ไงมันคือยังมาศึกษาโดยหมกห้อยอมปีองตีเบียวติดยังดังท่าองตีเบียวติดนั่นคือวีอาชีบาในประเภทในจมูกใบคล้ายห้อยวีผลัดมาปีประเภทไอคลาจากเนี่ยครูสังคมแทพอองต่างออกคะแนนในช่องจำในยมในองตีวิโยติกกระโดดเชียจากกระโดดเชียประเภทเซ็งๆได้แก่โยเตอร์ผลิตองตีวิโยติกองตีวิโยติกนั่นคือเชียสารเทศกิมีมียางได้แก่ปลาสำหรับหรือก็บังชอบการหลุดลอดระบบปปุ่บแบตเตอรี่การจ้างนึกไปได้มนุษย์ยังการในจมูกเซ็งๆได้บังกอลางองปีแบตเตอรี่คือแก่ตั้งแต่ปลาองตีวิโยติกให้หมดทีได้องตีวิโยติกคือผลิตจากปีบัตเตอรี่สัตว์นั่งรุกเชียดมวยจำนวนจังรุกเชียดนั่งคือชีประเภทรุกเชียดได้แก่สควอท่าชีรุกเชียดได้อาจำรังเทอร์ชีองตีวิโยติกสำหรับชีบานในจมูกได้บังกอลังโดยบัตเตอรี่บานจากนี้คือชีสำนวนตีปีได้แต่ต้องจมูกนั่งนิยมในระบบองตีวิโยติกนั่งการผลิตองตีวิโยติกโจดอกคลำซานในเมรินทำไมในขนมไทยนี้จำนวนตีมวยคือยังสักสองปีสารเทศกิมีในขนมทนามจั่วอันจังตาปอนจังออกเนี่ยดังได้เตะท่าตาหนึ่งน้องปะไรหมวยด้ามรุกโกหนึ่งน้องทนำจุ่นนั่งเบียนเมียนสารเทศกิมีไว้ค่ะหนึ่งน้องปะไรมาด้ามนี้คือเบียนเมียนปกเพชรในสารเทศกิมีจิตใจหนึ่งน้องหนัง
Đây, sở thiết kỳ mì đồng ốc nâng cư chi sở thiết để thuê ai bác bỏ đồ sọc phép nâng bằng con nơi chung ngữ xem xem đồ sở thiên cài bỏ dường. À, ní cư chi sở thiết kỳ mì đã miên được nông xanh và rầy. Nhưng dân cả lệch mơ tờ lơ chùm nọc đồng bốn, ní cư nhảy tẹt tông chùm mùi nâng cặp bom mà nổ ốc xịt. Chà, cặp bom mà nổ ốc xịt nâng viên chi bộ phép nây sở thiết bộ đà viên miên được nông xanh rột dân rưu cọp xanh mà tàu bỏ dường. Chúng này tí cứ tiện tôn cho mối năng ảm mối nhẹ. Ảm mối nhẹ năng cứ chia sẻ thịt kì mì để kê bà xâm rạp xâm ạp ớt nơi tam tế bỏ dường. Hai mối tiết cứ tiện tôn cho mối năng nicotine. Chà nicotine năng cứ via chia sẻ thịt kì mì mà dáng đai thơ ở dường năng miên đẹp cả nạn nhiên khăn nơi bè đầy dường chuộng bà rầy. Hai chúng này bật tốt cứ bồi tàn. Chà bồi tàn thì cứ chia sẻ thịt kì mì đai kê bà xâm rạp trong kran ghé hư cô trong kran ủng mạnh. Cô lùi ảnh. Cô lùi ảnh này cứ chia sở thịt kì mì xâm rạp bà khăn ông bị say ưu xa hạ cam xanh xanh. Chà chùm này có tốt cứ chia xe tồn. Xe tồn nâng cứ chia sở thịt kì mì cứ kê bà xâm rạp xâm át thân nằm liệp trình trang phát tia. Chùm này có tốt cứ cắt mà nhóm. Cắt mà nhóm nâng cứ chia sở thịt đại kê bà nó khăn ông ạc côi rượt dùn. Cứ arsenic. Arsenic cứ chia sở thịt kì mì đại kê bà xâm rạp sọt sở màu. Nhưng nếu bè đã miên sạch sở màu ấy cắt lá nhưng kê tăng tại bà arsenic nâng cứ xâm rạp sắp xâm mọc chẳng ổn nâng. Chà, hydrogen cyanide này cứ chia sở thịt kì mì để kê bà xâm rạp thơ chìa cọp bạch xanh bồn chẳng dương cho lập khơi nhanh nửa bè để kê bà hạ cọp bạch xanh bồn nâng tới cứ thơ dương nâng cứ ách hìa tập nạch. Mùa tiết cứ đê đê tê. Chà, đê đê tê này cứ chia thân năm xâm lạp sắp lợt. Nắp tà lãn cứ chia thân năm xâm lạp sắp khám một. Hào nâng môi chùm nói tiết cứ mê tà nọt. Chà, mê tỏ nó nâng cư chia sở thịt kì mì để kê bà chìa bền xâm rạp cầm chuột. Nhưng dân xong kê khơn tha nâng khăn ông bà rầy mà đào ní cư bộ bình tự đào bộ bộ sở thịt kì mì đại vì bà đô bà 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 mình tên chùm bộ sọc hiệp bỏ dường. Chà, dân cho đó chùm nạch tí bí cư ở thịt bố nây sở thịt kì mì nâng khăn ông thân nằm chua ở rưu cơ bà rầy. Chà, chùm nạch tí mối cư dơ như dây ông bì ní cô tình. Chà, nicotine nâng cư chia sở thịt bồn hào vì vô ở dưỡng nhiên nửa bê đầy dưỡng pra bà rầy rưu cò pra thăm chuỗi nâng chân dưỡng xong kết khơn tha bụng côn môi chùm nuốt nửa bê đầy quạt pra rưu cò chuỗi bà rầy chân thơ ở quạt nâng cư thơ ở quạt nâng cư miên lẹ cả nạ thay nhiên đại ách bóng hai xảy ngại khơn tha nửa bê đầy quạt mình ban chuỗi bà rầy nâng cư quạt nhòa đai nhòa chân rưu cò miên sạp hiệp miên sạp hiệp chú mát rư cô thơ sạc ca mập hiệp càng nghi ấy cứ mình ban đôi dương thoa mặt đàn nụ tỷ mà dạng tiết đáy nicotine nâng cư vi chi riêp dàng rõ hát châu tự khăn nâng tự say chiêm bỏ dường chiếc bị xe nâng cư nâng nâng mát cho mát nâng suốt bỏ dường tay mặt đồn chung bố ca bị sao vẫn cứ kê dọc môi đầm nọ nâng nicotine nâng bà tự lờ sạch cảnh đó cứ ai thơ ai sạch cảnh đó mùi các bác ai sạch bàn. Chùm này ai bằng phi đầm nọ nên nicotine vĩnh cư vi ai xâm lập sạch cố ban mùi các ba phòng đài. Nhưng dương xạ xâm máy tờ lơ mà nụ dường đại quạt bà rưu cổ quạt chuộng bà rơi chỉ đường rõ tháng ngày. Chẳng chẳng ta quạt tờ tùa nơ phô bà bà giang đôi mà đây chùm bố sọc phiệp quạt. Dương xạ kết tới khoản ta bằng phi đầm nọ cư ai xâm lập sạch cố mùi các ba này. Cho dương bà rõ tháng ngày rưu cổ chùm bố nè đại quạt bà rõ tháng ngày. Nhưng sau bên cây bỏ quát của đôi chia sẻ riêng xem xét cứ chấp đam cho thôi tới sẽ cả phép xem xét cứ mình ai thua ban đôi thua mà đàn đôi tệ hai mà dạng tiết cứ thua ở nhiên đây ở bị bạn không gặp phát đạch nơi ca chuộng và đấy nâng mệnh tên cha này cứ chưa chấm nói để tệ tôn cho mối nâng nicotine cha chấm nói bằng cóp cứ dân cho đó chấm nói pi chạch pi tệ tôn cho mối nâng cho thà cha cho thà nâng cứ chia sẻ được thiệt yếu hai vì miễn sạch hiệp khạp. Chà, miễn sạp hiệp khá phát cư viên miễn lẽ cả nạ bọc khám ác sật đai vì cả tác nửa bê đai bà rảy trẻ. Chà, chân ôn sạc nghĩa mà mơ rụp hiệp nỉ. Chà, ní cư chư chùm nạch cho tha nâng ôn khơi sạp hiệp nơi cả lấy nâng cư viên miễn lẽ cả nạ khám ác. Nửa bê đai dương dọa đây tập bác nơi chùm nạch nâng tớ cư viên miễn lẽ cả nạ thật sật sật. Cho tha nâng phong đai cư viên bằng đa ở cao nơi chùm ngư mà hà rịch chỉ chân cả lấy đôi mà nụ dưỡng chuộng bà rầy chả rán chẳng cứ ai thua ai bộ mọt bộ dưỡng đi cao nơi chung ngữ mà hà rịch
Và toàn một tiết cứ viết bác bó tờ lơ cả ôm mọt bỏ dường. Chẳng chẳng bê để dân chuộc bà rấy sai nhắn cứ viết cho từ khăn ông mọt bỏ dường. Cả nà để cho từ khăn ông mọt bỏ dường cứ viết tăng tập bác cho bùi dân cả ôm mọt này khẳng khăn ông bỏ dường ấy. Chẳng cả nà để bác xa thiết kì mì tặng ốc nhắn cứ ách vừa ai cả ôm mọt bỏ dường nhắn cả nơi chung ngư mà hà rịch. Chịp ý xế, mà dàng tiết tiết tông cho mùi nâng ẩn tạp. Chẳng ôn sạc cả lệch mơ từ lơ bộ cô để qua chụp bà rấy. Chẳng nước bê để qua chụp bà rấy cho ra ấn. Chụp chỉ cho ra ấn chân em, chẳng đạt bộ quá tương ách. Mơ tới cư miên sạp hiệp lường. Chà, chẳng cả nà để quạt bằng to chụp là hốt. Rồi có quạt mân cắt bằng thoi tế. Ẩn đạt bộ quạt nâng cư nâng miên ọc cá. Các nơi chung ngư mà hà rịch. Chà hai mùi tiết đã cứ tiện tông cho mùi nông bầm bông cổ. Bầm bông cổ có đôi khi nhiệt đài. Chúng bố nhẹ đầy qua trụ bà rấy. Chẳng bầm bông cổ bỏ quát cứ nâng ác cát nơi chung ngữ mà hà rịch được khi nhiệt. Chà chung đạch mùi tiết cứ tiện tông cho mùi nông bầm bông chọl. Chà chẳng dân đang ngài tha nửa bê đài. Mình ủ đầy qua trụ bà rấy nâng. Sang bà rấy cứ viết thở cho tam bầm bông chọl. Đồng bấy thị lệ từ căn suột. Chẳng bầm bông chó cứ viết thật bác cho mùi nâng xa rạch thiết kì mì cơ đôi chia xa rạch thiết bố tiền ớt nâng. Chà chùm nạch mùi tiết cứ tiện tông cho mùi nâng suốt. Chẳng suốt cứ viết đo phô bạc bó khăn lăng mềm tèn nơi bè đai. Bố cô lại qua chỗ bà rấy nâng cứ ách thua ở suốt bỏ quát nâng cát nơi chùm ngữ xem xỉn. Chà đôi chia mà hà rít rư có chùm ngữ hàm suốt chỉ đảm. Ở chùm bố nẹ đai chỗ bà rấy nâng cứ dân ai sống kết khớ. Nơi cơ chỗ bỏ quát nâng cư miên sạp hiệp bò lưỡng, thăm minh bỏ quát nâng có bò lưỡng đài. Hào mì giang tiết cư chìa lì ca suột bỏ quát có miên bò lưỡng đài phổ tha. Cho thá cư viê tờ chuốt cho mùi nâng cơ chỗ thăm minh nâng chìa lì ca suột nửa bê đài. Mà nụ dớn cư chụa bà rầy. Và tòa mẫu tiên dân cho đôi chùm nạch tí bì chạch bầy chạy tông cho mùi nâng ổ xe măn cả bón mà nổ ọc xịt. Chà ổ xe măn cả bao mà nổ ốc xịt nâng cư chìa bộp hệt nè ổ xe măn để việc mình bố á. Hào việc mình khá lần đai vì mình được khăn ông xanh bà rầy. Chà ôn đơn xe bầy. Ở nước bê để dương đọt bà rầy chế tớ. Dương bộ quả chìa khơi mình xay nhảy. Chà xay nâng cư chìa bộp ổ xe măn cả bao mà nổ ốc xịt. Chà ổ xe măn cả bao mà nổ ốc xịt nâng thông đáy. Cư vì mình là tập hiếp khăn ông ca. Chốt chìa mùi nâng cô đi ca chìm có hôm bỏ dường. Đôi đại mê riêng để dường bán sạc xa ca bì thang ngay môn tiện tông cho mùi những chiêm khọp chiêm cỏ hòm. Chẳng khọp chiêm cỏ hòm cư viên miên tuôn ít tí, đọc nôm oxygen, đầm bay phát đo tới căn nơi phát này nơi xa viên cài bỏ dường. Chẳng nụ bê đài mà nụ dường quả chua bà rấy. Chẳng thua ai miên nâu ủ xe măn cả bao mà nụ oxyd. Chẳng ủ xe măn tiện ớt nâng cư viên bàn tự chốt cho mùi nâng cô lì ca cỏ hòm bỏ dường. Chẳng nụ bê đài mô lì kia này ủ xe măn cả bao mà nổ ốc xít viết chốt cho mùi nông cô lì ca cả hôn bờ dân cư viết thuơ ao y kè lại đài cô lì ca cả hôn bờ dân thở đất oxygen tới căn phần này xem này xa viên cây bờ dân nâng cư viết mình ách vòng pinh tuôn này ti bỏ viết bàn cha hai mươi giang tiết ủ xe măn cả bao mà nổ ốc xít nít cư viết ban thơ ao mô lì kia oxygen đài nơi khăn ông chiêm bỏ dân nâng tụy bạc khăn ông ca cha chia cho tự khăn ông sạch đóm nâng xảy riêng xem xảy. Đài tặng ớt nâng cư viết thơ ao bệ đông bởi dơ nâng cư thơ ca dạng khăn lăng phần tác tự ban phó. Mộc vinh nâng cư phó nâng cư tích tuột mình tên. Ta chùm nạch bình pháp cư dân cho đôi chùm nạch tị bấy tiện tông chùm mùi nâng phó bạc phó chùm bùa sọc hiệp. Chẳng chùm bùa mà nấu rư cầu bục cơ để qua chùa bà rấy nâng cư miên phó bạc phó chùm bùa sọc hiệp chùm mình tên. Tị mùi cư tiện tông chùm mùi nâng sọ. Chẳng nhẹ đài qua chùa bà rấy cư sọ bỏ quạt nâng cư miên khá lần ạc rõ. Tôi chỉ quạt có rư cầu bà rà sư vụ ấy cả đời. Có khá lần nâng cư miên khá lần ạc rõ đài. Chà mùi tiết đáy cư oxygen nâng nâng khô cơ ba bỏ quạt thôi chọ. Chẳng dừng đăng hài tha ủ xe măn cả bao mà nổ oxyd nâng cư viê ban. Cư viê ban tập chốt chì mùi nâng. Cô lì ca cả hôn bỏ dường chứ hai thua ai. Cô lì ca cả hôn bỏ dường nâng cư bị bạc nâng ca đặc nôm oxygen. Hai mùi tiết đáy cư mốt cư miên khá lần ạc rõ nâng thăm anh bỏ lường. Chà chẳng cư mốt nâng cư miên khá lần ạc rõ cư đời xa tại xa rật thiệt bố đại dương ban rượu bà rộp ca bì môn hai nâng cho thà đại thơ ấy thăm anh nâng cư miên bỏ lường. Chà mùi tiết tệ tông cho mùi nâng mà hà rịch bấm bông có nâng mà hà rịch mọt đôi đại dương ban dây tệ tông cho mùi nâng chùm nạc nâng nâng chùm nạc cho thà rùi mà hỏi đại. Chà mùi tiết cư ca nâng chùm ngữ hàm suốt.
chà bắt đầu một tiết cứ chà hai oxygen nó không suốt bởi dân nó cứ chấp đam thôi cho hay chỉ bị xét cứ thua ao ba màn oxygen đại châu nó không suốt bởi dân nó cứ vì mình miên chùm nuốn cực đồ đại về để dân mình chụp vào đấy nó tệ hai mũi tiết cứ cao miên nơi chùm ngư sở sai chiếm hai nâng càng bể đồn chà hai chùm này bật tốt nó về đại mình nó qua chụp vào đấy cứ bẻ đông bỏ quạt nâng cứ đa nhọp hay xâm biệt chiêm bỏ quạt nâng cứ lăng cốt khó bị thoa mà đà. Hai chùm này bật tốt suốt bỏ quạt cứ cắt nâng chùm ngừng mà hà rịch nâng bê để quạt bằng tô chua căn tới tràn tờ tràn tờ. Chà chùm bùa cơ bè bỏ quạt vĩnh cứ cắt miên nâu đầm bài cơ bè. Chẳng sở thịt bốn cứ vi chập đam tờ thua ai xa biên cái cơ đâu chưa xảy riêng nì môi bỏ quạt nâng cứ mình ai đầm ná ca đôi thoa mà đà ban nụ tề. Hai chùm này bật tốt sẽ bay bỏ quát lang ngút hai nâng miên nam chùm hai mùi tiết đáy tiết tôn chùm mùi nâng phạm nông bỏ quát cư miên ở các nông ca cao chùm ngừng mà hà rịch chà đôi đại dương ban giới giới từ chỗ đây bỏ quát cư miên sập hiệp qua lướng chà nước bê đai mà nó qua chỗ và đấy chẳng cư thơ ai quát nâng cư miên sập hiệp à cư quát mình ai bần tô bút rư cô bần tô ở miên nơi chùm nón cao ban nông tì chùm này ai sạch đông bỏ quát cứ miên sập hiệp thôi cho thỏa mặt đà cứ quạt mình sơ miên cầm lăng cầm hay không ca thua sạch cầm hiệp niên niên nông tế ca nơi chùm ngư sơ sai chiếm phần này kháng cả chà tiếng ơn đi hỏi cứ chỉ phần này xem xây này sở biên cài bỏ dường đai từ tua rong nơi phò bạc bó nơi bê đầy dường pra nơi ca nơi bà rời tặng ơn nâng chẳng cứ vi miên phò bạc bó tăng tỷ trong chân đó trong sọ hạt đội nít cứ dường mình trời pra rư cô nơi khắp bái nẹ đẹp quạt chụp vào đây nó tên chẳng nếu bè đại dương nơi chất của dương từ tua rong nâng phò bạc bó tàng nụ đài trong này bây cách mũi cư dương dạy ông pi ca chụp vào đấy nâng ngữ bè đồn chà ca chụp vào đấy cư vi bình đà ao dương nâng ca nơi chung ngữ bè đồn đây là cái nạ đài vi lịch lang nâng cư vi miên pi sầm khăn tì mũi cư miên sạc hiệp chọc trúng hơi nâng tì pi cư càng bè đồn dọc tay mà đồn chấm này bài trách pi tẹt tông cho mùi nâng ca chuột bà rẫy nâng chùm ngứa suốt bình mà đòn ca chuột bà rẫy cứ bẩn đà dơi nâng ca nơi chùm ngứa chỉ tràn bọc hệt chấm này tim mũi cứ tẹt tông nâng chùm ngứa rồi liệt tông suốt tràn trong chùm ngứa rồi liệt tông suốt nâng cứ dân đăng hài tha ở tông suốt bởi dân cứ viêm miên rôm lẫn ở chỉ tràn đa rôm lẫn ở nâng cứ viêm miên tuôn nít tí sầm rập sầm a thu lý nâng mê rộc xanh xanh chắc nó pe đai mình nụ quạt chụp vào đấy chẳng ở rộm lợn ở tiếng nốt cư viên mình ảnh thơ ca rư còn xâm ạc mê rộng ban nụ tỷ hai mà dạng tiết cư cho tha nâng cư viên thơ ai rộm lợn ở tầng nâng phong đáy cư thơ ca kho tuôn nụ tỷ hai thơ ai nè chụp vào đấy nâng cư miên sập hiệp gọi chỉ nhật nhuộm cha chùm ngữ ham suốt chùm ngữ ham suốt cư thơ ai nè chùm ngữ nâng cư quạt bạc băng nơi là tập hiệp nông ca đợi đằng hai bình tĩnh mà đồng bình tĩnh mà đồng cha nít cư chuyên học hiệp môi để bằng hai nhóm pi chùm ngữ ham suốt để các nơi chủng ngữ tham suốt lắm chuyên gia tham là viên con thông suốt bởi dân cư viên từ ban thuê trả cho cư viên từ ban thuê để bằng các ban chia thông suốt thông thông trả chẳng nô pe để cao chủng ngữ ham suốt ní cư thơ ao tây suốt bỏ nhẹ chủng ngữ nâng cư miên sập hiệp rùm tội ca na đại miên sập hiệp rùm tội cư quạt bị bạc nông ca đọ đằng hàm chẳng thua ở quạt nâng cư miên ca đọ đằng hàm nâng đằng họ chàn chẳng dân cho đo chùm ngừ mà hà rịch chàn chẳng ca chùa bà rấy cư bình đà ở ca miên nơi chùm ngừ mà hà rịch đo sẽ riêng xem xét đôi đầy dân ba rượu bà rộm chẳng miên mọt bằng bông co suốt cổ bé tham nâng phạc nông chỉ đào chàn chẳng ca đài cao chùm ngừ mà hà rịch suốt ní cư viên bị bạc nông ca chìa bà hai cư bình đà chà hỏi cư ách bằng đại sạp tam rỉa ca sẵn chiếu cư ba mình chạy thả 80% nơi nè để gọt sạp đời xa chung ngư mà hà rịch suốt nâng cư bằng đa một bì ca chụp bà rầy chắc mình nây thà ca na đài chụp bà rầy căn tài chán ạ tra nè ca ca nơi chung ngư mà hà rịch suốt nâng cư căn tài chán phòng đài chàng chăng ca na đài dương chụp bà rầy căn tài chán chăng thua ai sạp viên cài bỏ dương chia bì xe và đạp đồng hám cơ đồ chia và đạp rùm lìa hà bỏ dương nâng cư viên minh là tập hiệp chán khăn ca cao nơi chung ngư mà hà rịch chàng chăng mê riêng bỏ dương nếu khăn thay ní cư chập tay bằng nặng nè cơ miên ca nghiệp tên chùm nguồn bay đôi sông mỗi đời bọn bọn tiếng ốc nìa cư chùm nạch tí mũi cư bọn tiếng ốc nìa trời sẵn khai mê riêng nè khăn video ní châu khăn sử phư
របស់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាចំណុចទី2គឺសូមបងប្អូនធ្វើកម្រងសំណួរដែលអ្នកគ្រូនឹងទម្លាក់ចូលទៅក្នុង Telegram ហើយចំណុចទី3បើសិនជាបងប្អូនមានចម្ងល់ឬក៏សំណួរទាក់ទងជាមួយនឹងមេរៀនសូមបងប្អូនទម្លាក់ទំនងតាម Telegram របស់អ្នកគ្រូផ្ទាល់សូមអរគុណ